Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama llulla maqilla matatachipawankichik wawqillakuna kay chayaykaramuchkanchik rimarini nisqan programa kunan 26 mayo killa 26 mayo killa horanchikpas 8:09 de la noche, 8:09 de la noche wawqillakuna imam hora chayamunanchikta chayaykamullachkanchik riki kay willakuykunata qhiperikuykuspa. Chaynaqa riki wawqillakuna chiqapchasunña willakuykunata, chiqapchasunña willakuykunata taytanchik sutinpi rimakuykullay ñanaq kaykunam riki willakuy kay tutapaq. Kay municipalidad distrital de Acocro nisqanpi miki chisi wayra riki wawqillakuna wasikunata lliw halaturusqa. Chaynata willakamun desde la Oficina de Defensa Civil de la Municipalidad Distrital de Acocro ari qayna punchaw wayraykamunmi. Nichkarqaykichik vecinopa wasinkunapipas taqlalalakuchkanmi no sé imakunach wichikamunpas nispa. Caminakunata no sé imakunatas pun pun sutilla wichichin wawqillaykuna paykuna Acocro lawta riki nisyullataña wayrarullarqa kay comunidad de Quinuas y Gerancancha nisqanta o Geracancha chayta riki nisyu wayra riki pukurullan wawqillaykuna qayninpa wayraraq mana ni qayna punchaw wayrapaschu. Kay domingo wayra wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki aparun calaminakunata internetkunatapas internet llasan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay riki achka wasikuna kachkan qala mana hatayuq. Y chaywantaq riki como manaña wasinku kanñachu lliw qalaturun hinaptin nichkanku chiripis chaypi runakuna tarikullanku mana wasiyuq nispa. Ña riki qayna punchawmanta riki chay evaluación nisqaqa domingota pasakurqa chayraq qayna punchaw trabajadorkuna kutiykun chayraq chay evaluacionta riki rurallanku wawqillaykuna pallaykuna hinaspa riki frazadakunata chaynataq wakinqa servicios básicos nin chayta riki entreganmanku kasqa como cocina platochakuna mankachakuna qalachakuna chaychakunata entreganmanku kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna chaypi comunerokunaman. Mana chayllachu mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna kay Churcampa lawtapas qayna punchaw qayna punchaw nisyuta wayrarun pararun y runtupas tukurunraqtaq wawqillaykuna pallaykuna nispa niwanchik kay Iskuchaka lawta chaysi llapa runa riki ayqikachasqaku lliwsi plantachakunata tukurun chay pakay hatun sachakunatapas lliwsi llaqinta chillpiparun riki wawqillaykuna pallaykuna. Ajá, más o menos 4:10 de la tarde chay horata riki waklaman chayaykurqa chay comunidad Puerto Mantaro, Iskuchaka chaykunata wawqillaykuna pallaykuna. Nisyu chiri riki chayarun incluso nichkanku chay Frozen huk película kan riki oh Frozenqa chay claro peliculaman churarunku Frozenqa riki chay napa chay lastapa mamansi riki aw maman reynin ninku chaymi chay Frozen. Chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna chayarunman kasqa nispa wakinqa nichkanku mismísimo Frozen chayaramun nispa wawqillaykuna pallaykuna. Mana ni mana takiyuq mana este chay peliculapi hina chaynakunata chay hechicería nisqankunata ruraspalla sino chayarun riki nisyu para incluso kasqas campeonato. campeonato kasqa chaqaya campeonatopi qhawaqkunatapas lliwsi riki qatikacharun wakiqa taytanchikta mañakuspallañas unchukuspallañas riki ayqinku. Chayna pasakurun wawqillaykuna panillaykuna paltachakunata pakaychakunata hasta uywachakunatapas lliw churaparun ninku riki wawqillaykuna panchallaykuna nichkanku riki nisyu nisyutam nispa nisyu nisyuta mana chayarullanman kasqa hatun niqkuna chay chiki chay sachakunatapas mastaraqarin riki llakichankunata wawqillaykuna panillaykuna. Chaynallataq niwanchiktaq riki chaypi riki justamente tarikullachkarqaku chay bulluchakuna o chay muña yakuchakuna rantikuqkunapas riki chay como Iskuchakapiqa chay chakapi como paradero hina kan chaypi siempre rantichakunku negociantekuna paykunapas ayqillankus wawqillaykuna pallaykuna nisyutas chaqwarullan waklawta nispa willakamullanku yaqa peliculapi hinam chay pasakurun yaqa chay fin del mundo película de Frozen chay hinas pasakurunman kasqa chaynata qhawaqninkuna willakullanku mana chayllachu mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna. A ver kayta tumpachata masta upallaykachisunchik allinchu kachkanpas. A ver, a ver, allinllam aw. Nishu tumpachatawan upallaykachisunchik algo está un poco volumen chus. Bueno, mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu chayñataq kay marcas Acobamba Huancavelica chaytapas kay lawman riki waklaw Iskuchakatapas churaron kay Acobamba distrito de Marcas chaytapas wawqilla claro provincia Acobamba distrito Marcas wak departamento Huancavelica pero wawqillaykuna pallaykuna kay centro poblado Cuñez nisqantapas tukurunman kasqa kaqay kaypi ruyaqllaña tukuy pampa wawqillaykuna pallaykuna hasta wasikunapas kay motopas kay toropas ruyaq pampapi sayakullachkan. Incluso ninku riki chay wasi hawankunapipas lliwsi riki kirpakurunman kasqa chaynataq chay cancha deportiva ninku chaypas igual ruyaqllañas tukuy pampa hinaspataq riki wakiqpaqqa kachkantaq tarpuchakuyninkuna chaytapas lliw tukurun wawqillaykuna pallaykuna papa, trigo, habas, cebada chay michkakunata wawqillaykuna pallaykuna ñas riki cosechapiña kachkarqaku riki claro chay wakiq tarpuykunaqa riki ña cosechapiña wawqillaykuna pallaykuna chayta riki lliw kay runtu para tukuruspan riki kaynata kay wawqillaykuna pallaykuna ovejachapas ruyaq pampapi verde verde ruyaq pampapi kay waklawninmi kachkan kay kawsaychakuna kaypi a ver kayta menosyaykachispa huknintañataq wiñaykachisunchik qhawaychik kaypi habaschakunapas kay kaspillanña huk iskayllan chayakuchik wakiqtaqa puytirusqa wawqillaykuna pallaykuna kaypi trigopas kaypi churaykusunchik kay trigotapas trigochu kay cebadachu kanpas trigo mawa kaypi habaschapas wawqillaykuna pallaykuna sumaqllaña pallana habas aqaya habaschu kay imam kay kaynatas riki tukurun wawqillaykuna panchallaykuna a ver mas fotokunam kachkan chayta churaykusunchik kaypas tarpukuy no sé ima tarpukuycha kay qhawaykusunchik cebadachu trigochu imaynay kaypas ralu challana pawpawallaña ruyaqllaña lliw takaparun ninkumi wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu mana chayllachu a ver kay hawallanman churaykusunchik kaytapas kaq kaypi sarachakunapas sarachakunatapas lliw kayna chillpiparusqa kay chillpiparusqa wawqichallay panchallay hinata tukurun nispa nichkanku riki chaysi wakiq waqayllaña waqapakullachkanku wawqillaykuna pallaykuna kayna kawsayninkuta sasachakuypi qhawallaspanku riki kay clima wawqillaykuna pallaykuna nichkarqaykichik hayninpamantaraq chirisyaykuy-kamuchkan kay para paracha chayaykamuchkan chaynallataq wayrachakunapas kaq wayrapas pukurqarin wawqillaykuna pallaykuna kay yunkalawan ñataq riki tercer ola o segunda ola de frío ninchu chay yaykunan karqa kay costanchikmanñataq olapa chay ola ya ola lamar quchapa lapukuynin chayñataq lamar qucha quniri kay fenómeno del niñoqa gran niñoñas manañas fenómeno niño niñullañachu. Chayna nichkanku especialistas wawqillaykuna panichallaykuna. Runakunapas ñaka ñakaytas ayqikusqaku porque ranu niqkuna chay tupara chayarun hinaspa lliw takaparun wawqillaykuna panichallaykuna. Mana chayllachu sino achka hawaqkunatam kayna sasachakuy apachkan wawqillaykuna kay Vilcashuamán lawtapas tukurusqamiki kaqay carreterapas ruyaqllaña wawqichallay panichallay. Chaymantaqa videonchikpas kachkanmi, a ver churaykusunchik videota, aunque carreterallamantam qhawachikuchkan, manam chakrakunatachu, pero igual qhawachaykusunchik ya kaqay kaypi wawqillaykuna panichallaykuna qhawakuchkan de que carro apaq kaqay apallachik musicanta upallaykusunchik porque chayqa derechos autor nirwasun. Kaqay wawqillaykuna palaykuna carreterapas ruyaqllaña ñam hawanta pasarusqaña carro chay ñanchallantam huknin carropas richkan wawqillaykuna palaykuna chay qayna punchaw riki kay Vilcashuamán lawtapas churarusqa distrito Vischongo chaykunata riki kaqay wawqichallanchikpas carrota sayachichkan apallaway wiraqucha nispa carropas sayanchu carropas sayakullanchu wawqillaykuna claro manachiki runa apaqchu. A ver rimachkanchu manachu musicallata ma música churakuykusun wiraqucha carronta apachkasqa rikaw ima carroy kaykanpas autochu camionetachu combichu imach kakullan. Waqay ruyaqllataña purichkan wawqillaykuna paykuna ruyaqllataña waqay wasi hawanpas ichu wasi ruyaqllaña wawqichallay panichallay chaynan churaron kay Vilcashuamán lawtapas zonakunata y chayñataq riki kay Vischongo lawta. Mas rimari wawqichallay panichallay mas rimari. Chayñataq riki chaynallataq kay Carhuazwa kayqa norte lawña wawqillaykuna paykuna Huaraz lawña. Chaypim kachkan chay Cordillera Blanca chaypiqa lasta manaraqmi tukunraqchu kay ñuqallanchikpapim kay Rasuilcapi lastapas tukurun pero Carhuaz lawpiqa hinallaraqmi kachkan. Chaysi riki kay chirikunawan riki seguramente alayrilla kachkan hinaspan wichirimunman kasqa wawqillaykuna palaykuna hinaspa chaypi chay cercanpi wasiyuqkunata purikuqkunata turistakunata qaryarullasqa chaynata nin riki wawqillaykuna manchakuymanta ayqillanku riki. Kay kaypi churaykusunchik kay videochatapas a ver, a ver, a ver, ahora sí. Haya kaypi audiochu kachkan imaynata kay wakmanta wichikamuchka yakum niwaqchik manam yakuchu wawqillaykuna palaykuna lastam kayqa lastam kayqa yaku hina sullmakamuchkan waqay naraq yaqa harina hinaraq pampaman wichispapas chiqisparaq yaku niswanpaschiki manam yakuchu. Hamukuchkan masta hermano, hamukuchkan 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 wanña uraypi a ves. Larga vista hamukuchkan tapaykaran ya yaku hina manam yakuchu lasta no lasta ni chaynata justo grabachkarqaku oynata kaykuna pasakun kay lasta riki alto urqumanta ruyaqllaña kakuchkan ruyaqllaña sullma kaykaramunman kasqa tukuy urayta kay rumi hinaña ripukuchkan ruyaq lasta rurakusparaq kay hucha Urukutuyuq ninchu chay lawpis kay pasakunman karqa kay provincia Carhuaz lawpi chaysi chaypi runakuna riki ayqinman kasqa manchakuymanta porque hapiruspaqa pamparun wawqillaykuna yakumanta escapanmankuraq yakupas apakun waqa riki imaynam ajuta riki hawaykiman talliykamun takaparusunkiman rumi rumintin chaynas takakun riki wawqillaykuna palaykuna Chaynatam ninku riki manchakuyllapaqña wawakunatapas igual kay Arequipa lawmanpas lasta lastallañas kakuchkan chaynataq Puno lawkunamanpas hatun urqukunaqa wawqillaykuna panichallaykuna ña qawariykunchikña ya mas willakuykunatañayá chiqapchallasunchik. Chaynallataq kay Tacnatapas pachakuyum pasarun nichkanku wawqillaykuna qayna punchawsi pachakuyu pasanman kasqa kay Tacnatapas hinaptinqa 6.5 6.5 hinaptinqa Kay Icata qaynin pasaron 6.1, Chilita pasaron 6.9, Tacnata qayna punchaw pasaron, qayninpallam pasaron Chilitaqa, manam chisillam rimarqanchik qayna punchaw. Tacnatapas pasaronmi 6.5 nichkanqa kaypi wawqillaykuna reporte sísmico. Ima horatam kasqa 4:52, 4:50, mana, mana, allin, ¿no? 16 horas son las 4, pues. 4:52, 15 horas miki las 3, 16, las 4, 17, 5. Magnitud 5.6, profundidad 129 kilómetros, latitud, longitud, ñachkanchik, intensidad 3, a 240 kilómetros sur de Tacna. Chaysi kay Pachacuyo kaykuptin hasta qaqakunapas, chay dunas ninku chaykunapas wawqillaykuna pallaykuna wichikacharisqaraq. A ver, qawariykusunchik kaypi. Aunque kayta menuchachaykachisunchik sumaq qawakunanpaq, porque kay machu machupiqa rikukusqachuqaya. Tumpallata menuchachaykachisunchik, a ver, a ver, a ver. Ima chay manachu kasuwanchikñachu. Chay hananiqchamanta qawachaykunapaqya. A ver, qawachayku. Chay dunaskunapas wichirisqa waqaya. Putututukuchkan qusni Pachakuyuq qhipanta. Hasta maquinariakunatapas yaqa tapaykulusqaraq wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari, mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, chaynallataq, bueno, kay sasachakuykuna dejasunchik, mejor huk accidentetaraq qawachaykusunchik, kay accidentepis kachkantaq, chaytaraq qawachaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Imam pasakurun accidente de tránsito nisqanmi riki. Volquete qaqaman wichikuykusqa wawqillaykuna pallaykuna, volquete qaqaman wichikuykusqa wak yunka lawpi, wak norte lawpi, yunka lawpi, wak provincia Chachapoyas, wak distrito de Quinjalca nisqanpi. Kay martispaq achikyarun, qayna punchawraqsi wichiykunman kasqa nin. Según willakuymi wakinñataq ninku manam hinakunallam wichiykun nispataq, pero kaypi nichkan más o menos 10:30 de la mañana. Chayrata riki kunan wichiykusqa waqay volquete uraypi puytirayakuchkan qaqa ukupi, el sector Chontapampa, distrito de Quinjalca, provincia Chachapoyas nisqan lawpi. Según testigokunapa willakusqanman hina, chay volquete apaqsi kaypi wañukullanman kasqa. Kay volquetepa chay cabina ninku chay choferpa rinan, total wawqillaykuna tuqullaña ñawpaqnin kachkan, vidrionkunapas chaypi chiki altomanta wichispan accidentekurullan fuerteta como qaqata wichiykun, hinaptin chaypi wañukullanman kasqa ninkuta riki wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari kay programa rimari. Kayqa mana upallasqachu kayta mana churaykuptinchikmiki. Ahora sí, chayraq upallarun. Pampachaykulachik kay botonkuna mana tukusqachu. Mas rimaririku wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari. Chaynallataq riki kay Huamangapi ña qayninpakuna rimarqanchik kay pasaq semanata, manas ni paganakunankupaqpas qullqi kanchu kay Municipalidad Provincial Huamanga ukupi wawqillaykuna pallaykuna. Qullqis tukurun. Incluso riki trabajadorkuna nichkarqaku paro 48 horasmanmi pagawananchikpaq yaykusunchik nispa, mana chayllachu chay contratados, contratadokunatapas suspendichichun llamkayninmanta chay qullqiya puchuchun riki paganakunapaq nispa rimay kachkarqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay municipio chay partita solucionayta munachkan. Qullqi huñuypi riki aguanakuchkan wawqillaykuna pallaykuna qullqi mana kasqanrayku. Chay claro proyecto qullqikunaqa kachkan ya, achka qullqi kachkan. chay Foncomún ninku chay utilizananku chay paganakunankupaq chaykunata chay qullqitaya tukurun kay alcalde wawqillaykuna palaykuna. Chay proyecto qullqikunaqa kachkanyá mana chaytaqa atichkanchu ni gastaytapas wawqillaykuna palaykuna. Sino queqa chay caja chica chaytaya tukurun kay alcalde. Chay caja chicata riki utilizaron kay carnavalpi, Semana Santapi, diversas actividadkunapi utilizaron. Incluso debikuchkanraq, mana kanchu wawqillaykuna palaykuna ni trabajadores permanentes ninku nombrados ninchu rimaypiqa rikaw. Paykunaman pagananpaqpas mana ya qullqi kanchu. Pero municipio imaynatataq qullqita huñuchkan? Cuidakuychu wawqillaykuna pallaykuna kaymanta principalmente transportistas. Kaqay niwachkanchik cacería de conductores kaqay Municipalidad Provincial de Huamanga wawqillaykuna pallaykuna mana qullqi kaptin llapa inspectorta kachaykun kay Huamanga ukupi kallin kallin principalmente kay Puente Nuevo. Puente Nuevo riki uraylaw manaylaw único ñan riki wawqillaykuna pallaykuna chimpaqkunapaq. Porque uranqa riki sasa muyurqa Puente Nuevo único ñan chayta aprovechachkanku riki kaylaw waklawman cruzaqta. Imapaq? Llapa carrotas wawqillaykuna qhipikuchkanku hinaspa multata pagachichkanku. Ima carropas kachun, motopas kachun, mototaxipas kachun, particularpas, privado imapas kachun, puro papeletazo wawqillaykuna, panichallaykuna. Manas hasta bicicleta, triciclopas iskapanchu nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Soy machkay alcalde wawqillaykuna chaytaña idearusqa, chaytaña pinsarusqa. Chay qullqi huñuna, claro, sapa punchaw carrokunanta riki pagachinqaku chay multata riki aw. Aja kaypi nichkan gigantesco operativo nispa. Kayla waklawan churaruspansi mana ni imapas iskapanchu llapachallanta. Hukninta, hukninta, hukninta mana riki pasachkayan paytaraq interveniykusaq ninchu, sino carro ñawpaqniki riqa sayaq anki congestión vehicular kaspapas no interesa. Hasta papelnikikunata completo entreganaykikama. Ajaya nichkan manas ruidayuqqa imapas iskapasqachu nichkankumiki. Mototaxis, motocicletas, autos particulares, transporte público chaytas llapachallan intervenichkan chay choferkunañataq wak apurao kaqtapas intervenichkan riki chay piñallaña kachkanku wakinqa papeliyuq completoya pero completoyuqtapas riki igual revisachkanku. Revisaspaña pasachichkan chay choferkuna kunanqa piñallaña kachkanku. Mana riki kayqa huk punchawlla sino sapa punchaw. Sapa punchawsi kunanqa kay Puente 9P, Puente Nuevopi, Puente 9 nichkanchikña. Kay Puente Nuevopi sapa punchawsi wawqillaykuna chay operativo chaynintakama qullqita huñuyta munachkan alcalde paganakunankupaq. Incluso wakiqa riki nichkanku solo falta intervenir triciclos y bicicletas. Chay nichkan más operativotam rurachkanku nis incluso tutapas manas tutachu punchawpas manas punchawchu achikyay pachapas manas achikyay pachachu wawqillaykuna paykuna yanqas imachamantapas papeleta papeleta puro papeletazo. Hinaptinmi ña llapa conductorkuna piñallaña kachkanku kunan kay municipalidadpaq. Ñanllatapas sumaqta allichachinman nichkanku. Chay señalización o mejoramiento vial chayllatapas rurachinman nichkanku. Imanasqataq huklawkunapiqa mana rurankuchu kaypi ñuqayku completo papelniyuqllata harkawanku nispa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi chay operativo de la Municipalidad Provincial de Huamanga kaynata qullqita huñuyta munan qullqin tukuruptin. Qamkunaña wawqillaykuna pallaykuna kaypi riki comentarioykichikta. Mas rimari wawqichallay panchallay mas rimari chaynallataq illasunchik kay paro ruwaqkunamanñataq principalmente mana Ayacuchopiqa kanchu chay paro agrario. Más que nada kay paro agrariota ruwachkanku chay hatun productorkuna riki wawqillaykuna chay exportaqkuna utaq kay no sé kay Huamangapipas kachkanmi paperunchikkuna no sé imaynanchik paykuna mana chay paro ruraq yaykunchu o kachkan kay palta ruruchiqkunapas manachu paykuna afectasqa imaynaya. Seguramente palta ruruchiqkunaq manapas porque paykunapaq mercado externo kapun riki. Kunan arroz tarpuqkuna, palta tarpuqkuna nichkanmiki, chay wakiqkunapas chay rurachkanku nichkanmiki wawqillaykuna pallaykuna. Kaqaya kunan bloqueo kachkan kunan punchawpaq wak sectores de Piura, San Martín y Puno chaypis hinalla kachkan bloqueo wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata Sutran willakamun. Yaqa 20 hawaqpis kunanpaq hinalla kachkan bloqueo. 20 hawaqpi. Principal ñan purinakunapi. Chaymantas 18 paro agrario chay hukninñataq chay paro minerochusmi hukninqa. Chay nichkan principalmente afectachkan kay región Piura, San Martín y Puno paykuna chay tarpunku wawqillaykuna pallaykuna productorkuna mañakuchkan gobiernota kay productor nacionaltaya favorecechun amaya chay huklawmanta apamuqkunata barato apamusqankuraykuqa riki sayapayaykuchunchu utaq chay beneficios nisqantapas quchunchu. Kachkanmiki chay chakakuna chay aduana nisqan chaykunaya controlaykuchun nispa paykuna mañakuchkanku. Arki kay producción local riki mana haypanchu chay rantikusqanku precio porque huklawmanta chay arroz baratowan chayakamuchkan. Y chay precionman igualanqaku hinaptinñataq kay productor nacionalkunapa mana qullqin haypanchu chay ruruchisqankumanpas. Mana haypanchu. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna kunan riki paykuna kay paroman yaykuykullanku. Mana chayllachu paromanta rimaspaqa. Sector transporte ña kunan hayninpakuna rimarqanchikña transportepas paro nacionalta ruranqa nispa rimachkaranchikña. Aw, ruranqas paro nacionalta nispa chaqaya wawqillaykuna panillaykuna kunanqa ña willakaykamunkuña chiqapchaykamunkuña nas nichkanku kunanmanta riki aw kunanmanta qayakuy kachkanña. Kunan ginata 2 de junio kunan ginata wawqillaykuna pallaykuna paro de transportistas kanja chaypitaqsi kay parota ruraykullanqaku sector de transporte de carga chaynallataq urbano o sea hina llaqta ukupi chaynallataq interprovincial wawqillaykuna pallaykuna chay microbuskunaya buskunaya chay Limamanta Ayacuchoman hamuq Ayacuchoman chay runa apapakuq chaykunas ruraykullanqa nichkan. Incluso paykuna nichkan manam kay paroqa kanqa huk punchawchallachu sino indefinido hasta solución kanankamam kay martesmanta qallaykunqa nichka wawqillaykuna pallaykuna así que semanamanta riki kay willakuy kachkan. Sichum kay kay punchawkunapi gobierno riki yanapaykullanqa hinaptinqa utaq parlarispa riki acuerdoman chayaykunqa hinaptinqa suspendikurunqaya. Pero sichu mana ima acuerdopas kanqachu hinaptinqa chay paro siguinqa nichkanku. Porque incluso kasqañas riki chay puntata manachu karqaña chay paro. Incluso kay Huamanga lawpipas chaqa suspendisqara huk punchawllaw. incluso nantinkunaraq kay combustible wicharisqanraykumiki frente defensantinraq combustiblemanta chay acuerdokunatas mana cumplichkanchu kay ejecutivo. Chaymi kunan mañakuchkanku 4 soles de subsidio kay combustiblepaq kachun nispa wawqillaykuna pallaykuna 4 solesta subsidiota pagachun gobierno menos yananpaq kay combustible menos yananpaq nispa chayta mañakuchkanku. Chay 26 kachkan normalqa chaymanta chiki tumpa menoschata huchka hinaptin chay 4 soles katan 22 huk lawkunapichusmi 22 chayna kachka 4 soles menos kaptin 18 chaynaman bajanqa porque kunan manam kay combustible parejochachu huk lawkunapi más cuestachu huk lawkunapi menos cuestachkan. Por ejemplo kay norte lawkunaman chay Petro Perupa kasqanpiqa 17, 16 chaynallas kachkan nichkankutaqmiki. Mana chayllachu mana chayllachu willakuy wawqillaykuna pallaykuna qaqayariki kay Universidad de San Marcos. Paykuna ya kimsa semanamanña chay paro estudiantil nisqan ruwasqanku chayaykuchkan. Paro estudiantil. Paykunaq chay paro estudiantilta ruranku riki toma de local niyuqta. Pero kunan si suspendiykunkuña chay toma de local ruwasqankuta, chay paro universitario rurasqankuta. Chaqay niwachkanchik representante de la Federación Universitaria, autoridadkuna riki, chaynataq autoridades de la Universidad Nacional Mayor de San Marcos, chaynallataq Defensoría del Pueblo kunan punchaw tiantianakuykunku hinaspa kaqaya 14 punchawmantaña iskay semanamanta, chaymi nichkarqani kimsa semanaman ristin nispa riki aw. 14 punchawmanta ña suspendiykunkuña chay toma de local nisqanta. Chaysi paqarinpaq miércoles 27 de mayo kunan chawpi tutamanta o chawpi punchawmanta nichkanmi. Chawpi punchawmanta kichaykullanqakuña hinaspa paqarin tardemantaqa reinicio de clases escolares nisqanña kanan nispa wawqillaykuna pallaykuna rimarillachkanku. Allinmi allinmi chay acuerdoman chayaykuptinkuqa chay mama este rectora Jeri paychiki sunqun tiyaykun chay caprichunchu tukurun manañam reeleccionman risaqchu niykurunchu imaynaya chay kanpas porque chay partitaqa mana willamuwanchikchu imaynanpiya riki Jeri seguramente aceptaron porque paypa huchanpim kay movilización karqa paymiki chay reeleccionman hikutakurqa. Chay reeleccionman hikutakusqanraykum riki wawqillaykuna pallaykuna kay paro rurayta riki o paro rurayman churakurqaku. Kay movilización rurayman. Chay rectorpa huchanpi o rectora nisunchik paypa huchanpi. Manachun chay reeleccionman hikutakunman karqa hasta congresopas leyta paypaq ruwapamunraq chaykunapim riki a nivel nacional movilizacionkuna karqa antes chay tumpa susigasqa kachkan. Hinalla riki kay rectora reeleccionman hikutakurqa chayta seguramente chay rectora manañam risqañachu nispa rima imaykun con tal que kay paro estudiantil nisqan samaykunanpaq porque manachu pay chayta ninman karqa manachusmi kay movilizacionkuna sayarinmanchu karqa. Porque paypa contranpimiki manamiki kay gobierno central contranpichu o congresopa chay leyninkunapa contranpichu manamiki wawqillaykuna pallaykuna. Sino que chay rectora paypa contranpi chay reeleccionman risqanku rayku. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Kay noticias nacionales nisqanman yaykuykusunchik wawqillaykuna pallaykuna hinaspa ari kay semanakuna rimay kachkarqa riki kay tayta Pedro Castillomanta chay golpe de estadomanta. Entonces kunan wawqillaykuna pallaykuna chaymanta rimarisunchik. Anki kay pasaq punchawkunapi ña ancha rimariy karunña, ña ancha rimariy karunña wawqillaykuna panchallaykuna, pero kay programapiqa manaraq rimarqanchikraqchu. Sí, arí, tumpachata rimakacharqanchik riki pasadachallata. Pasadachallata. Bien, kunan a ver, kay partewan qallarisunchik. Kay tayta Miki Torres paymi kunan richkan como vicepresidente kay gobiernoman wawqillaykuna pallaykuna. Mama Keiko Fujimori presidentapaq richkan. Sichu Keikota imas pasarunqa hinaptinqa reemplazon richkan kay Miki Torres. Ya. Qayna punchaw uyarirqanchikña kay tayta Vladimiro Montesinospa audiontapas. Kunanpas chayta uyariykuswanchusmi, arí hinata uyariykusunchik kay tayta Vladimiro Montesinospa audionta wawqillaykuna pallaykuna. Paypas rimarinmiki kay asuntomanta, hinaspa nichkan riki chay Miki Torresqa riki runtusapam nisparaq riki, porque ari grosería chay riki, pero chaynampatam nin wawqillaykuna pallaykuna. Ayri kay partita, a ver, may churasqanchikraqchu audiota kunallan audio churaykusunchik. A ver, a ver, a ver, a ver, Miki Torres, audio de Vladimiro Montesinos. Apuraya churakuy qillakuchkantaqma kay sistemapas. Positivo que dices, yo la llamo a mi hija para que mi hija llame a la otra señora. Ya. Si no hay eso, están jodidos, padre, están, los jóvenes han perdido por la soberbia. Y aparte de eso, se están comiendo el Miki Torres, huevón a la vez ese pato. Ya. Y el Rafa, pues, ya que, más que va a hacer el Rafa, ya el Rafa no puede hacer nada. Yanqan chay Miki Torrespi confiachkankichik chay runtusapa chay runa nispami que nichkan wawqillaykuna pallaykuna kay Montesinos chaychakamalla uyariykusunchik ya. Chaychakamalla uyariykusun mana llapantaqa rimasunchu. A ver, chay Miki Torresqa yanqa nispa ya ves. Entonces kay Vladimiro Montesinos carcelpi mana riki kay cárcel comunpichu kachkan sino marinakunapa yachasqanpi tiyasqanpi miki kuchuchanpi carcelta ruwarapunku chaypi payqa telefonoyuq chaymanta asesoramun chaypis patrón hinaña mana hawaman lluqsimuyllansi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay cuartel de la Marina chaymanta mana hawaman lluqsimuyllansi. Chay ukupi riki machu machu wasin kachkan, chaypi riki bañun kan, puñunan kan, salan kan, hawaman lluqsimunanpaq pationpas kan, chay purikun payqa chaypi llapa marinokunata manda mandarikusparaq wawqillaykuna pallaykuna munasqanta mikukun patrón hinaspa telefonowanpas. Televisionnin kan, televisionnin chaqay wawqillaykuna pallaykuna, uf, al día payqa imapas noticiawan. Chaqay asesoramuchkan chay ukullamanta wawqilla chaymi rimamun riki. Chay Miki Torresqa yanqam. Imaynanpi Miki Torresmanta rimachkan justamente Miki Torresmi kaynata riki kikillan declarakurun. Imata, a ver, uyariykusunchik hinaspa riki rimasunchik wawqillaykuna pallaykuna. A ver. 5 años ha sido terrible. Y ha sido terrible porque se ha tenido que hacer toda una gesta de contención. Sacar al señor Castillo no fue sencillo. Claro, van a decir, no, se sacó solo. No fue así. Los periodistas lo hicieron. El Congreso también lo hizo. El Ministerio Público también lo hizo. O sea, fue verdaderamente una suma de esfuerzos para que ese señor se vaya. Y claro, por supuesto, no hay que quitarle mérito, él también puso su granito de arena. Ahí está. Kaypi niwachkanchik. Pedro Castillo hurquyqa manam facilchu kara nichkan. ¿Ah? Fiscal chaypi llamkarqa. Pitaq chaypi fiscal llamkarqa? Patricia Benavides, kunan fiscalman kutiykuq. ¿Ah? Periodistakuna chaypi llamkarqa nichkan. Claro, kikinpas riki, ari, chay lichaykurqataq chaymi chay. Pedro Castillo hurquyqa karqa sasa sasam nichkan. Manam facilchallachu, pero entonces wawqillayku pitaq chiqaptapuni chay golpe de estado kay Perú llaqtanchik golpe de estado ruraqa. Pedro Castillochu icha kay Fujimorismochu, kay Miki Torrespa rimasqanman hina. Pay como fujimorista, como candidato a la vicepresidencia de la República rimachkan wawqillaykuna palaykuna. Kap ñapatan uyariykusunchik, a ver, kay palabra por palabra analizasunchik. Lo que hemos tenido en los últimos 5 años ha sido terrible. Y ha sido terrible porque se ha tenido que hacer toda una gesta de contención. Chaqa nichkan primero, todo una gesta de contención, o sea, manam riki Pedro Castillo llamkananta dejarqanikuchu. Chaymi chay contención, ima chay muro de contención, muro de contención ama chay qaqa ripukaykamunanpaq. Perqarunki o trancarunki. Tin manaña wichimunñachu. Chay contencionta imaynata rurarqa Pedro Castillo, manam llamkananta dejarqakuchu kay programapi haykatataq nirqanchik kuti kutirispa. Y kay kunan Miki Torrespa rimasqanta wawqillaykuna pallaykuna kay programapi desde 2021 manta rimachkanchik. Kaytam ruranqa, chaypaqmi kayta rurachkanku. Primero, Castillota riki fraude, fraude nirqaku, chaymantam vacancia, vacancia día y noche. Ima imaynam chay vacanciallamantam rimakuqku, chay qullqita chaskikuykuspa wawqillaykuna paykuna. Pay fujimorismo chay empresarios llapa prensata rantirurqa. Ahí está, peso 10,000 dólares o 15,000 dólares cada uno. Rimakuqku riki wawqillaykuna, periodistakunaqa riki tayta Castillopa contrallanpiña, mana paykunapas rimarqaqa ariki periodista kasqankuraykuchu, sino periodista vendido wawqillay, chayna periodistakunam kay kunan kay hasta pitapas kay prensapi radiontakama kayna medios de comunicación rimaqkunatapas lliw qachacharullawanchik pinqayman riki churarunku. Llapa runaqa imatataq, todos los llapachantaña, todos los periodistas llapan chay radiopi, redes maypi willakuqpas son igualito nispaña. Pero por culpa deben, por esta culpa prensa mermel, chaymi que mermelerapa sutin, imana chay mermelera? Mermelada ninku, ima ninkutaq chay rimaycha riki, aw? Chay mermelada ninanqa qullqi qunakuy, pakan pakanlla qullqita qunakuspa favorecinakuy, chaymi chay mermelada. Porque kan rimaykuna riki tupachisqa, aw, tupachisqallam kachkan kay rimay. Por ejemplo, zanahoria ninku pikunatataq, es un zanahoria, chayqa riki inocente runa riki, aw, imatapas creeron, chaytam es un zanahoria ninku. Es un pollo ninku, pitataq pollo ninku. Chay mana tumay yachaqtamiki. Huk iskay copachallawan sinkarun, chaytam ninku, ese es un pollo, no sabe tomar ninku. Entonces kay mermelada chay ninan wawqillaykuna palaykuna, quizás prensa mermelera, mermelera, yachanchikchu chay mermelerapas kakun. Quizá yariki prensa mermelera, wakinqa piensanku chay mermelera ninanqa, son prensa pues corrupta. O wakin, no, esa es prensa pues allin ruraqkuna, esa es prensa pues, ¿no? Mientras wak Mexicopi ninku rika, cayote ninkuchu, chayote, frutan chaypas huk chayote, prensa chayotera ninku wakpiqa. Pero esa es mexicana, mana kaypiqa chay chayoterata utilizanchik, sino mermelera nin. Entonces chay prensata riki rantirun llapa Fujimori, chaymi riki Keiko Fujimori rima hinata, mana chayllachu sino llapa prensa riki Pedro Castillo contrallanpi rimakurqa llapa. incluso kay Ayacuchopi kaq llapa hasta quichua rimaq masinchikkunatapas engañaron, ya ves, Prensa Nacional riman, ya ves, chaynamiki, ya ves, ima nisqankuta kunankamas Pedro Castillom chay vacador, vacador, pero kaypi ima niwachkanchiktaq primero kay Miki Torres, chay mana llamkay atisqanmanta makinpi paymi presidente, paychiki kaynata waknata ruraykuspa ruranman, mana atinchu nispa riman chay prensa limeña. Y chayta kay llaqta masinkunapas repiten riki. Pero kay Miki Torres ima nichkantaq? Hemos hecho todo lo posible para hacer contención nichkanmiki. Mana llamkananpaq, mana llamkayta atinanpaq tukuyta rurarqaniku nichkanmiki. A ver, qatischanman. Sacar al señor Castillo no fue sencillo. Ya ve, sacar a Pedro Castillo no fue sencillo. Manam facillachu Pedro Castillo hurquy karqa. Entonces, Pedro Castillo kikillanchu chay lluqsirurqa o kikillan, no, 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 wawqillaykuna palaykuna, o chay golpistachu, pero no, no, no. ¿Ah? Pedro Castillotaqa kay fujimorismom hurqurqa. No fue sencillo nichkan. ¿Ah? Claro, me van a decir, no, se sacó solo. No fue así. Los periodistas... Ya ve, se sacó solo, ahí está, golpe de estado, chay papel de los, a ver, ha hecho golpe de estado. Ya, por golpista está en la cárcel. No está por golpista en la cárcel, wawqillaykuna, es por culpa del fujimorismo. A ver, ahora sí. Periodistas lo hicieron, el Congreso también lo hizo, el Ahí está. Periodista lo hizo, Congreso lo hizo. Se, pues periodista lo hizo. Y periodista, imagínate, chay rurarqa wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ah? Periodistaman pagaykunku, periodista pagado, está bien, eso es, ¿no? Rimakunku riki wawqillaykuna qullqirayku. Por la plata baila el mono, ninkuchu, monopas tusunmi qullqirayku ninkuchu. Hicieron. El Congreso también lo hizo, el Ministerio Público también lo hizo. O sea, fue... Ya ve, hasta Ministerio Público, Patricia Benavides, el Ministerio Público. Entonces, llapachallanku Castillota Palaciomanta hurqurqaku. Artirqaku. Pero Castillopas chay papelta leerqa riki chay balata qawachiptinku nichkanmiki. Chaytam chay Pedro Castillo riki chiqapchanman, mana chaykunata chiqapchanchu, ari kayna kasupi wakna kasupi leerqani nispa. Manchakuymanta seguramente riki, katkatatastinmi leerqa nichkankumiki. Pero mana chaykunata Castillopas mana chayta chiqapchata willakuchkanraqchu. Kaypi claro y claro nichkan, Congreso lo hizo, prensa lo hizo, Ministerio lo Público lo hizo, o sea, llapa, paykuna chay verdaderos golpistas. ¿Quiénes son los verdaderos golpistas? El Congreso. Verdaderos golpistas es fujimorismo. Verdadero golpista es mama fiscal Patricia Benavides. ¿Ah? Hinaptinqa imaynanpitaq Pedro Castilloqa uchku wasipiq tiyachkan. A ver, tukupchaykuchun kay rimasqa. Verdaderamente una suma de esfuerzos para que ese señor se vaya. A ver, una suma de esfuerzos para que ese señor se vaya. Imaynanpitaq kayta kay tayta Miki Torres rimachkan? Imaynanpitaq? Paymiki kuno ña segunda vueltaman ña richkanchik hinaptin alabakuchkan. Iskay kusata nichkan. A los votantes de Castillo y a los votantes de Fujimori. Paykunapaqmi kay mensaje. Pero nichkankutaq kaywanqa kikillanmi fujimorismo baleakurun nispamiki. ¿Ah? Iskay motivo riki kay rimananpaq, porque pay manaña aguantanñachu riki kay segunda vueltaman risqanchikrayku. Kayta rimayta. Ima nispa, imaynanpi kaychata rimachaykusunchik. Nichkan riki kunan kay Pedro Castillopaq votaqkunata, pero Pedro Castillochuma candidatoqa, sí pues, pero Pedro Castillomik alianzata ruraron kay JP wan Roberto Sánchezwan. Mayoría castillistan kunan congresoman yaykurun. ¿Ah? Casi el 60% de congresistas por JP son castellistas. ¿Ah? Yaqa 60%, chayna nichkanku. Solamente 40% la JP pa churasqanqa. Entonces, kay llapa castillistakunata, chay Roberto Sánchezman votaqkunatam nichkan, oy, wiraquchakuna. Kaqaya Castillota kaynata rurarqaniku, qarqurqaniku, prensa, Congreso, Ministerio Público, suma de acciones. Chaynaqa yachankichikñam ama votaychikchu chay Roberto Sánchezpaq. Roberto Sánchezpaq votankichik hinaptinqa imaynam kay Pedro Castillota hurqururqaniku, chaynam hurqurusaqku Roberto Sánchezta. Así que yanqam votankichik kay Roberto Sánchezpaq. ¿Ah? Yanqam votachkankichik hinalla Castillopaq, yanqam. Hemos sacado Castillo, ahora también podemos sacar chaqay chay Norma Yarro nichkanña. Sichun Roberto Sánchez ganaron hinaptinqa tukuytam rurasaqku hasta Roberto Sánchezta hurqunaykukama nichkan wawqillaykuna palaykuna. Kaywan nichkan riki ya paqwaychata caprichakuspayki Castillopaq tayta otaq Roberto Sánchezpaq nisunchik paypaq votanki hinaptinqa imam pasakunqa nichkan Roberto Sánchezman y Castillopaq votaqkunata kunan kay segunda vueltapaq votaqkunata yanqam votachkanki votoykiqa yanqachasqam karunqa porque votoykitaqa respetasaqkuchuqaya nichkanmi. Ña chaqay Norma Yarro nirunña, voto no vamos a respetar, vamos a sacar nichkanmi. ¿Ah? Así que yanqam, pero qam hinata caprichakuspayki votanki, pero yanqama, igual va hurqurusaqku nichkanmiki. Hatiqninpi kay Keikopaq votaqkunatañataq, keikistakunatañataq nichkan riki, no se preocupen. Chaymi kay Ayacuchopipas achka fujimoristakuna ya qarawiyakuykuspaña campañata rurachkanku. Hasta Arizonapi, Ojoyopi chaykunapipas. Imaynanpi, porque paykunata nichkan, ahí está, señores. Gane quien gane, Fujimorim gobernanqa nichkanmiki. ¿Ah? Así que ama preocupakuychikchu, Keikopaq votaqkuna, hinallam ñuqanchik gobernasunchik. Chaqay Castillota hurqururqaniku, chaynallam hurqurusaqku rikunanpas. Chay mensaje riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Kaq niwachkanchik, sichu Castillo ganarunqa o kay a través de Roberto Sánchez, igual hurqurusaqku. ¿Ah? Así que ama preocupakuychikchu, más bien ya, riki ama chay pasakunanpaq, mejor Keikopaq votaychik llapachaykichik. Hinaptinqa votoykichik respetasqa kanqa, pero Fujimorismo manam respetanqachu Castillopaq votaqkunataqa nichkan. ¿Ah? Ahí está, wawqillaykuna, pay claro y claro y chay mensaje. Chay votantekunatam nichkan chaynata. Chay iskay mensaje. Pero imaynanpi a puertas de elecciones, imaynanpi chayta riman mana pakanchu, riki, ay, kay programapiq chaytaqa rimarqanchikñam. ¿Ah? 2022, 23, uf, desde Castillo hurqurusqankumanta ya ves niranim kaymi, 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 kaymi. Chaqay rimasqay cumplikuchkan wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Rimasqanchik cumplikuchkan llapachan. Kaqaya kachkan incluso mana chayllachu, mana kay tayta Miki Torrespa declaracionllanchu kachkan, sino ahí está declaración de Villanueva wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Kaq kaypipas kachkan, a ver kay churaykusunchik kay partitañataq ya, manachus churasqanchikchu, ahí está. Aquí está su declaración wawqillaykuna pallaykuna, kaqay kay selluyuqraq, firmayuqraq. ¿Ah? 23 páginas declaración nin kachkan. Imaynatam kay Pedro Castillo hurqusqanku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Tapunku riki chay Villanuevata, hinaptin riki nin arí, chay Villanueva pitaq ex asesor de Patricia Benavides. ¿Ah? Paypas chaynallatataq nin, Castillotaqa hurqurqaku, ¿ah? Kay Patricia Benavides con apoyo de la prensa, congresistas, Ministerio Público. O sea, chaynallata repetichkan kay Miki Torrespas, a pesar que kay Villanuevapa declarakusqanqa kachkan kay 2023 watapiraqchusmi. Pero a pesar kay declaración karqa hinaptinpas manam Poder Judicial ni Ministerio Público kayllatapas qawarinchu, Hinaspan manam kachaykunchu kay Pedro Castillota uchku wasimanta. Como kay Villanueva riman riki, entonces chayqa yanqam riman nispa kay declaración, a pesar karqa publicasqa 2023 watallapiraq, pero mana kasurqakuchu. Kayna prensa independientepi o kay prensa alternativa, aunque prensa alternativatapas qachachamuchkankuña wawqillaykuna palaykuna, kay Huamangapis cantidad de prensa alternativa hacha hacha kakuchkan nichkanku. Ya, entonces nichkanku, porque no nos incluimos ahí. A ver, demuestren kaypi ni sultapas pi políticomantapas chaskinchikchu wawqillaykuna palaykuna kay programapiqa. Ni empresa, nada. Este es autofinanciado kay programa wawqillaykuna palaykuna. Ni publicidad tenemos, mana chayqa publicidad cada lluqsikuchkanman. ¿No? Entonces, este es autofinanciado por amor a ustedes. ¿No? Kay chiqap willakuy chayachimunapaq wawqillaykuna palaykuna. Entonces, kaqay kaypi kachkan declaración, ¿no? Por ejemplo, nadechallata liykusunchik. Me dijo que ella estaba coordinando pi. Kaqay kaypi declarakuchkan, a ver, a la pregunta, atendiendo a su respuesta a la pregunta 7, le comento la doctora Patricia Benavides por qué le ordenó que se proyecte la denuncia contra jueces de la sala que refiere a Álvaro Avilio Castañeda. Así como dije antes, ella me llamó de Arequipa junto con Miguel. Me dijo que ella estaba coordinando con alta dirección de Fuerza Popular. Yo entiendo que la señora Fujimori, porque antes ya había dicho que había conseguido una carta directo con Keiko y guardármela, y Galarreta. Entonces ella me dijo que la alta dirección de Fuerza Popular le había pedido para que ellos apoyen en el Congreso para que voten el día de la remoción. Nispa nichkan rikaw. El Ministerio Público tenía que abrirles investigación por prevaricato a los miembros de la sala, etcétera, etcétera. Kaypi rimachka wawqillaykuna paykuna kay imaynatam chay rurarqaku chay Castilloman sayapakuqkunatapas imaynatam rurarqaku chayta declarakuchka wawqillaykuna paykuna. Vacancia de Castillota rurarqaku con apoyo de la prensa, congresista del Ministerio Público. Kay urachampi nichkan kay qilluchawan nasqa, porque llapachanta mana liyinchikchu, para ver el tema también de la denuncia que se había presentar contra Pedro Castillo. Recuerdo como la segunda reunión, más o menos, yo fui con Miguel Girao y ella nos recibió con Nano Guerra, Patricia Juárez y Miki Torres. Ahí está, Miki Torres. Ya, Patricia Benavides, fiscal de la Nación, kaspan, parlasqa kay Fujimoristakunawan y chaypi Miki Torrespas tarikurqa. Y kay declarakusqan riki, chay Villanueva declarakusqan, chiqap. Y chayllatam kay wiraqucha Miki Torrespas rimachkan, ari, Castillo hurqunanchikpaq kayta kayta ruwarqanchik nispa wawqillaykuna palaykuna. ¿No? Seguimos. Acá ya diferentes medios de comunicación sacar a Castillo no fue sencillo. Entonces, pitaq hurqurun Castillota Palaciomanta, pitaq chay verdaderos vacadores son Congreso y Fuerza Popular. Hinaptinqa kay Keiko Fujimorimanta qallaykuspa imaynanpitaq chay vacadorkuna mana uchku wasipichu tiyan wawqillaykuna paykuna. Porque chayna chaypaqmiki kay Fiscaliata, Poder Judicialta, Junta Nacional Justicia, Tribunal Constitucionalta dueñakuykunku ama paykuna chay denunciakunata purichinanpaq. ¿Ah? Ña Roberto Sanchezpas ninña. ¿Ah? Kaqa kaypi nichkan conspiracionta ruwarqaku Castillota hurqunankupaq. ¿Ah? Paykunan chay golpistakunaqa nichkan wawqillaykuna pallaykuna kay actual candidato presidencial Roberto Sánchez. ¿Ah? Entonces chaymi incluso nichkanña riki Roberto Sánchez, Palacioman chayarusaq hinaspa kamaschallam Castillota hurqurusaq Palaciomanta, Castillo es inocente, aunque Pedro Castillo ña presentarusqañachusmi kay actual presidente naman rikaw Balcazarman imapaq chay palacio nama carcelmanta hurqunanpaq ya chay gracia presidencial nisqanwan, pero mana funcionarunchu chaypi chay llamkaqkunatapas hurqurunku. Bueno, ya es antecedentes, pero kaypi nichkanmi kamaschalla yaykuruspam ñuqaqa Pedro Castillota hurqumusaq, porque Pedro Castilloqa manam golpistachu, golpistakunaqa ahí está Miki Torres, ahí está Fiscalía, mama Patricia Benavides, ahí está el Congreso, y todos los poderes del Estado a través de la y prensa, así que paykunam denunciasqa kayta deben, pero ña wawqillaykuna pallaykuna denunciallaykunña. Allinta rimarun riki kay Miki Torres, alabakurun por orgullo, por no sé ima nichkankum chay rimaychakunata, pay riki alabakurun, ya ves. Kunanpas chaynam ruwarusunchik riki kay llapa kay Roberto Sánchezpa hatiqninkunata, Roberto Sánchez le sacamos al toque nomás nispa riki. A ver, ima nintaq abogados de Pedro Castillo a través de JP, a ver. Señores de la prensa, buenos días. En calidad de abogado del partido Juntos por el Perú y en compañía de los abogados defensores del expresidente Pedro Castillo Terrones, se ha decidido formular una denuncia penal por las expresiones realizadas por el señor Miguel Ángel Torres Morales, candidato a la segunda vicepresidencia de Fuerza Popular y electo senador. Como recordarán, el señor Miguel Ángel Torres Morales. Señores de la prensa, buenos días. Ahí está, wawqillaykuna, ña abogados de Pedro Castillo denunciachkankuña pikunata, Marta Moyano, Patricia Benavides. Marta Moyano pues rimarqami que no se preocupen, transportista bloqueaykuychik chay ñankunata, ama preocupakuychikchu, coordinachkanikum ñuqayku Congresomanta leykunawan, Poder Judicial leykunawan, Ministerio Público denunciakunawan, prensapas rimachkan, militarkunapas ñuqanchikwanmi kachkan nispa rimarqa chay mama Patricia, Patricia nichkanchikña, chay mama Marta Moyano wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está Marta Moyano, Patricia Benavides, calidad de fiscal chay fechapi, William Zapata, chaypi kachkarqa William Zapata como presidente del Congreso y Miguel Torres por conspiración. Ahí está, abogado de Pedro Castillo, kunan qariki kachkan ex fiscal Domingo Pérez, abogado de Pedro Castillo. Paymi defendichkan kunan, pay suseqa riki, payqa derechonpi wawqillaykuna palaykuna yachanchikñamiki imaynata mama Keikotapas uchku wasikamam apaykachirqa. Lo queja juezkunam riki mana procederqachu, chaypim riki kay cederon hinaspa leykunata riki paskakacharinku hinaspa harquramunku kay fiscaliamanta. Allinpach harquramuraku, ahí está. Ya haya denunciachkanku wawqillaykuna palaykuna Miguel Torres, Marta Moyano, José William Zapata, Patricia Benavides, comandante de PNP Raúl Alfaro, paykunata kay ex fiscal Domingo Pérez denunciachkan. Entonces, paykunam chay chiqa vacadorkuna. Algún día tenían que pagar wawqillaykuna pallaykuna, algún día. Claro, kunan sayapachakunqakuraqya, ari tukuytaya ruranqaku, defendichakullachkanku defendikuytaqa riki. Imaynatapas riki kay fraudewan kay eleccionpi yaykuruyta munachkanku, pero manam atinqakuñachu wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Esto es, a ver, desde Ayacucho, kay Ayacuchomantapas wawqillaykuna pallaykuna, desde kay Ayacuchomanta. Ña presentaykunkuña denuncia contra Miki Torres. denuncia penal wawqillaykuna paykuna por conspiración. Kaypiqa mama Keikotapas hatarichinankumika. Así que abogados de Ayacucho wawqillaykuna pallaykuna denunciaykullachkanku. ¿Qué les parece? Allinchu icha manachu? ¿Ah? Ayacuchopi abogadonchikkunapas llamkaykuchkansi wawqillaykuna pallaykuna kay Pedro Castillota riki carcelmanta hurqumunankupaq hinaspa riki denunciaykuchkanku contra el fujimorismo. Claro, mana directamente chay partidotachu, sino a kay nata rikao kay Miki Torresta pay riki pronunciakuron wawqillaykuna pallaykuna. A ver, aquí también hay otro, a ver, tayta Domingo Pérez pues kutiykuyta munachkan fiscaliaman nichkanmiki. Kutiykunqa hinaptinqa allinqataqchi kutiykuptinqa chaypi riki, pero ya se ganó ya su coronita don Domingo Pérez wawqillaykuna. Bueno, kaykamalla wawqillaykuna pallaykuna, ya son ya 9:13 de la noche. 9:13 de la noche wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa tukupayninman chayaykunchik, claro, kaymanta mastaraq comentaswanchik, pero ña tantotaña kaymanta rimarqanchik, kaypiqa yuyayllaña yuyachaykachichkaykichik tanto rimasqanchikta, y chay rimasqaykuna cumplikuchkan y kunan riki ña denunciaykuchkankuña kay tayta Pedro Castillo hurquqninkunata. Ojalá, ojalá riki. Incluso kaqaya Junta Nacional de Justicia evaluación ruwachkan kay tayta fiscal Domingo Perezta, aunque kayqa mana riki correspondenchu kay rimasqanchikman, pero imaynanpi porque paytapas kay fiscaliamantami que hurqururqaku, entonces paypas chay kutiykuyta munachkan riki, kutiykunqa hinaspaqa, pero aunque nichkanmi kay na ganaronqa Roberto Sánchez ganaronqa hinaptinqa Ministerio de Justiciamanmi yaykunqa nispami ka. Chaypim leykunata riki tiqupachaykunqa kay hanayninta urayninta hinaptinmi suceqa riki kay corruptokuna corruptokuna yaykuykunqa uchku wasiman nispa. Mas rimari wawqillaykuna manaña mas rimarikanñachu, sino más bien aviakusunchikña ripuchakusunchikña paqarinkama tutamantakama. Ya nos vamos, ya nos vamos, chiripas yaykuykamuchkantaq o qasapas yaykuykamuchkantaq. Solamente raktachakusunchik hinallaña wawqillaykuna pallaykuna. Unaysaqa ripukullanchik. Tukuykunña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.